Oh iya guys. Ada motor mabur. Motor mabur dan reng. Tuh ya, ini kayaknya malah anu ya Riti ya. Gede, tapi anu apa namanya? Ya malah temen loh kayak kenceng-kenceng itu. Kalau cengkeh ning dhuwur ngantek kemel. Nah ini loh guys ya, yang ditakutkan kalau di tempat tinggalku itu anginnya kenceng. Nah ini musim angin ya, kalian bisa lihat ini lagi musim angin. Bentar ya, petangnya enak. Ini lagi musim angin teman-teman ya. Jadi kayak gini, pohon-pohon yang kayak gini yang ditakutkan dekat-dekat dengan rumah. Sama itu ya balik yang di atas ya. Yang di sana itu lebih ngeri lagi, anginnya kenceng. Ini agak reda tadi apa aku ngupload ngerekamnya ini tadi ya pas angin kenceng tadi aku pas sholat zuhur. Kale anu gelek ya? Iya. Rata-rata. Sudah. Nah ini sah, guys ya sudah mulai angin lagi deh kayak gini. Ini ngeri ya. Apalagi ini kelapa yang di dekat rumah. Cengkeh ini yang di sini. Guys ya. Peteng lebih bal ya. Tuh. Tadi yang kelihatan apa namanya kenceng di daerah situ loh, guys. Tuh ya. Apa? Angin kenceng? Apa? Tuh anginnya arahnya ke anu ya, arah ke dari barat ke timur. Selatan dari anu apa utara ke timur. Kayak gini guys ya. Tuh anginnya guys. Ini masih apa mending ya, masih maksudnya nggak campur dengan ini, nggak campur dengan hujan. Kalau bercampur pas hujan kayak gitu kan berat ya posisi apa namanya, daun-daunnya ini kan kena air itu berat Dan dapat mengakibatkan. Tuh lihat bawah rumah umpal. Ini di bawah sini lagi guys ya, di bawah kok di bawah di atas tuh yang paling atas itu kenceng lagi. Nah ini datang lagi kayak gini loh, ngeri gimana gitu guys. Kita fokus ke satu titik saja di sebelah sana. Itu ya. Ngeri nih. Bisa lihat ya teman-teman ya. Cengkeh itu anu sampai apa namanya buka kayak gitu. Bukan. Fenomena sering terjadi. Jarang ngopo tiap anu ya. Tapi kan orang apa? Kontisan. Tuh ya. Itu di atas ngeri nih. Anginnya. Gas. Tuh lihat. Nah ini kenceng ya, kenceng banget anginnya. Ini kayak pohon-pohon. Wih, guys. Tuh guys ya. Sampai ini apa namanya? Sampai mentelor. Apa yang berutuk ki? Kan engko ngambil apa? Ngeri guys. Anginnya kenceng. Dia neng anu ini jadi ora tenang. Jadi kita ini nggak tenang guys ya kalau ini apa namanya? Kalau ada angin kayak gini nih. Tertekan.
Ya ini ya, apa namanya yang ditakutkan tuh kalau tinggal di gunung nih kayak gini angin kan di sini kan banyak pohon-pohon kayak gitu. Jadi ini yang ditakutkan ya ini sudah tuh ya, ini agak-agak terang gitu. Nah nih ya guys ya, hari ini anginnya kencang tuh ya, sampai buka-buka ini tuh. Ini aja di tengahnya itu diikat-ikat sama ini apa namanya, diikat-ikat sama tali Karalon. apa ya namanya, karalon ya, tali tambang. Tambang. Itu daun-daun mau ini dapat terbangan Pak. Ini mulai lagi. Ini cengkeh ini sudah dipotong sebelah separuh ya. Iya. Separuh sudah dipotong. Ini kalau nggak dipotong ini Bahaya. arahnya ke sini, ke rumahnya Nopal sama ke sini. Ini aja separuh itu masih apa ya? Gede ini ya. Besanun. Ya sampai apa ini usul-usul tuh. Nah, ya toh. Nanti mau sama sih. Iya. Woi. Nyangkut dulur. Gila guys. Burung-burung anginnya ya. Iya iya. Dapat gonamu mau lah ora ning kene iki. Ora Mas. Anginnya burung kowe daerah sing besar. Karo munggah. Iya, karo daerah kene. Dia ngerti telah nang omah. Ning kono ki malah ora, ning kene iki jane apa iki? Iki sapa? Iya. Breng kuwi kene kan keluar ke sana toh? Heeh. Iya. Nah, kayak gitu ceritanya ya teman-teman ya. Oke, saya mau melayat orang meninggal, mau tak siah dulu ya. Videonya saya akhiri, aku sampai lanjutkan. Berapa menit gitu? 6. 6 menit. Bentar lagi ya. Medun. Kemana? Medun. Sudah nang ini. Ngeri ya. Iya medeni. Anginnya ngeri guys. Tuh, ada lagi tuh, tambah parah lagi tuh, parah lagi. Apa? Gila ning ndur kono anu Pak apa? Luwih nemen nah loh. Daerah itu yang daerah gunung-gunung sana nggak ada ya teman-teman, nggak ada anginnya. Daerah sini saja yang ada. Ora eneng. Ini pucuk tok eneng. Ini kayaknya selalu ini dia di atas cengkeh yang ini selalu kenceng. Daerah preng-preng bambu-bambu itu ya. Tapi iya daerah kene iki lho nah iki lurung. Hari ini anu ya. Cuacanya seger tembapan sudah dandan. Tinggi toh le anu angin. Oke, nanti dilanjut saja ya. Saya mau ini apa namanya? Mau tak siah dulu teman-teman. Sampai jumpa, ini ada Nopal sama Kevin. Anginnya masih berlangsung, ini nanti sore biasanya kenceng lagi, apalagi kalau campur hujan ini ngeri lagi ya teman-teman ya. Oke ya, saya pamit undur diri. Assalamualaikum, ini sedikit informasi saja keadaan di tempat tinggalku ya guys ya. Sampai jumpa. Oke, ini videonya saya lanjut teman-teman ya, karena belum berangkat deh ini. Tuh ya, anginnya kenceng. Apa nyambung kalau Mas Bati? Nang gone? Habis sampai nih. Dititip mbok kopes aku. Aku lali. Wonge kopes iki mbok. Arisan apa ora? Anglaet ora? Sapa anglaet, Mang? Ya, ayo. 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 Sing entane Mas Katirun si adus. Nah ini ya melanjutkan ini apa namanya? Melanjutkan vlognya tadi ya, guys. Ini soalnya angin kenceng lagi nih ya di sini. Nah, karena di sini itu tempatnya paling atas. Jadi kayak gini anginnya. Kalian bisa lihat ya. Anginnya kenceng. Karena ini anu loh, apa namanya ya?
namanya itu musimnya memang seperti ini. Lagi cuaca buruk untuk Jawa Timur sendiri. Diprediksi juga di daerah Trenggalek ini akan ada apa ya guys ya? Wah ini kayak lo guys ya. Ada bencana apa gitu? Ada motor mabur be anginnya, guys ya. Oh ngeri nih. Bukan kaleng-kaleng. Bukan kaleng-kaleng. Iya. Wedi ya. Wah, sampai ke pitek kenaan Melayu. Hah? Orang tidak nular, anginnya udah kenceng banget. Oh iya guys. Ada motor mabur. Motor mabur dan reng. Tuh ya, ini kayaknya malah anu ya Riti ya. Gede, tapi anu apa namanya? Ya malah nemen loh kayak cengkeh iki. Delok cengkeh kalau cengkeh ning dhuwur ngantek kemel loh. Oh iya guys. Tapi ini kan anu maksudnya orang yang pohon-pohon yang gede nih. Kambil ini kan orang nyamari rene parah. Hah? Bagi ya biasanya ngungsi ini kayaknya aman bagi ya. Anu apa sih nih? Baratnya nyisih hinggir kayaknya gitu. Maksudnya kayaknya orang. Yang di Mas Meswati? Wis balik? Kalau Ikang? Iyalah. Hebatnya kisah sudah balik. Kalau aku nyedek rene saya gede ini. Oh. Telo anu rubuh. Guys ya. Ngeri banget anginnya. Sumpah ini udah sampai apa namanya daun cengkeh sampai anu patah-patah. Tuh lihat. Rontok semuanya. Nih ya. Nah ini ya teman-teman sampai apa namanya daun-daun kering-kering ini pada rontok. Kalian lihat. Daun cengkeh berserakan ini nanti sore nyapu bersih-bersih tenanan gue. Ini sampai patah. Patah. Ini HP semplah apa nah? Nah kayak gini nah ini daun lara. Saya lihat ke sini guys ya. Tuh. Nah ini pokoknya yang kalau tinggal di bagian puncak itu memang seperti ini guys ya. Yang ditakuti itu bukan banjir, bukan apa. Yang ditakuti itu angin kencang. Karena kalau sudah ada angin, apalagi kayak gini ya, banyak pohon-pohonan ini ngeri jadinya. Banyak pohon-pohon ini ngeri. Apalagi itu yang di rumah itu kan pohonnya gede-gede itu. Kayak kelapa itu pas di depan rumah. Ya guys ya. Anginnya sampai ini rontok diserahkan kemana-mana. Nek bodoh rontok kilo anu markisa sampai iki apa rajekmu lho anu rubuh. Oke ya. Udah mangkat? Ayo Mas Badi. Ayo. Saya tahu bareng, Pak. Sampai terus nanti. Saya tadi Mas Katirun. Ganti oli. Tadi Mas Katirun. Sampai Mas Katirun. Lho saya madang kok. Madang kumang. Lah nyangin dia Pak, ada lagi madang. Lah mengentekkan leponan mah. Saya tak delok Oke teman-teman ya. Terima kasih. Saya akhiri sampai di sini.
Tadi saya lanjutkan ya. Ganti aliran tidak, Pak? Ganti, Mam. Oke ya, sampai jumpa informasi dari tempatku. Laki-laki dilanda angin kencang. Saya undur diri, teman-teman. Thank you.